Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Rom cakuat kan cawnnak a donghnak bik dal hleiruknak kan phan i Pathian thawngin le lungmili rianṭuantu lei zong nih saduhthah deuhmi cu hi kan chimmi chungin Rom chungin a fian lo deuhnak biahalnak kha mipi lei in maw a ngaitu lei in maw a um a si ahcun anmah sinah ca kuat i biahalnak lehnak te kha um te seh ti khan duh caah a va um a si le ne hnu ah lehnak zong kan van peh te lai i thawngṭha kan i cawnpiaknak kan chimnak Rom kan fianternak cu tu hi donghnak si ko lai i Rom dal riat kha voi hnih sermon ah kan hman caah voi hlei sarih sermon si lai cu. I Rom cakuat voi hlei sarih i minute 45 50 hrawnghrang i van fianter kha cu tlamtling lo ngai i diriam lo ngai lai nain a kan bawm chantu le Rom nih hin zeidah a kan chimh zei hi dah a kan cawnpiakmi a si ti a kan hngalhtertu si ve ko lai ti kha kan i ruahchanmi te zong cu si. A donghnak bik si caah pumpak biakchawnhnak le kuttlaihnak forhfialnak a si caah sau tuk lo chim khawh zong kan i zuam lai i ka rel colh lai i a tlangpi zong ka hmang ti lem lai lo i Rom dal hleiruk dal hleiruknak cungah hin pumpak biakchawnhnak ti kha si i caang khat hnu caang khat kan chim ko lai. Khenkria khua Khrihfabu chung i rian a ṭuanmi kan far Phoebe hi nan sinah theihhngalhter ka duh. Pathian mi cu pakhat le pakhat nan i cohlan awk a si. A si bantukin nannih nih amah cu Bawipa min in rak cohlang u law bawmhnak a herhmi paoh ah khan rak bawm u. Amah cu mi tampi caah hawikom ṭha a si. Keimah ca zongah a si ve ti. Le zumtu kan i pehtlaihnak ah hleinganak hi a chimmi a van pehmi chungah hin nihin ni zongah hin ai dawh ngai i ka ruah i Khrihfa kan sinak a nuamhnak pakhat a si ka ruah vemi pakhat cu zeidah si tiah cun pumpak in ai thei ai hngal bal lomi totum tein bia ai ruah bal lomi zong thawngṭha ruangah mission ruangah rian pakhat kan ṭuannak thawngin kan i dawt i kan i cohlan i kan herhnak zawn ah kan i bawmhnak nih hin Khrihfa kan sinak le Khrih chung in a chuakmi i tlaihchannak nih hmual a rak neih zia hi Pathian thawng in kei zong pakhat nikhat nu nikhat Bawipa nih a ka coter tikah hin pumpak zong kai lawm. Le phundang ruat lo tein Baptist Khrihfabu nih lahkhah pek in rian a ṭuanmi ka si lo caah Baptist rianṭuantu he bu khat kan si ruangah maw rianṭuanṭi hawi kan si ruangah maw khi nih a chuahpimi dawtnak kha vulei lei sining in a chuak lem lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in believer nih laksawng pek in lahkhah pek in thlahmi ka si lo caah a kan rianṭuan hawi a si ti phun i rianṭuanṭi hawi sinak ruang i i cohlannak le a kan kan rianṭuan hawi pei si cu kan bu pei a si cu ka pastor pawi hawi pei a si cu ti a chuakmi dawtnak le tlaihchannak timi ngaingai kha ka nunnak ah hin ṭuanṭi ve lo hrat ahcun Pathian rianṭuantu kan si kan i theihthiamnak cu pakhat mu. Ka chim cu zei si tiah cun sianginn kai ṭi hawi hmanh kan i tlaihchan cu. Cu bantukin a kai ṭi, a ṭuan ṭi, a hleice in Khrihfabu ah Khrihfabu spirit in denomination spirit in i tlaihchannak zong kha a chuak khomi si. Sihmanhsehlaw cu bantuk sing hin lo tein Khrih ruang i a chuakmi, Khrih in a chuakmi dawtnak tlaihchannak nih cun hmaitonh te ai hmu lomi, bia ai ruahṭi rih lomi zong kha i cohlan khawhnak le i tlaihchan khawhnak a chuah caah a ti. Khenkria khua Khrihfabu chung i a ummi Phoebe hi a ti. Nan sinah theihternak ka duh i hngalhter kan duh hna. Pathian mi cu pakhat le pakhat kan i tlaihchan i kan i cohlan awk a si bantukin rak cohlang u law a herhnak zawn ah bawmhnak kha rak pe ko u. Zeicahtiah amah hi ti mi tampi caah hawikom ṭha a si i keimah ca zongah a si ve a ti. Lei Pathian thawngin atu na hi media in online chan a si caah kan i hmu na poah ah siapa nangmah kan in hmuh hlan ah online na thawng chim kan ngai YouTube ah kan ngai i kan rak in tlaihchan i kan ni caah cun kan i hmu bal lo nain kan in tlaihchan i tiah an kan ti lengmang i kai lawm ngai i cucun hmaitonh te i bia ka va ruah rih lomi kut ka va tlaih rih lomi aho a si hmanh ka va theih rih lomi chung in thawngṭha ruang i i cohlannak le i tlaihchannak ruangah neihchiah chaw le va tiang zong hmun dang dang in a kan hrawmh tu an tampi. Le hihi zumtu kan sinak Khrihfa sinak in i cohlannak, i theihthiamnak, i theihpinak te hi a biapi taktak mi a si caah Paul nih a chim lengmang mi a si. Nai zongah ka chim kha ka nolh lai. Baptist kan si le Baptist pastor nih bu dang pastor a si theih ko na i zei va rel lem lo i vai theihter lem lo ti bantuk. Anmah nih chawnhbiak hmasa lo ahcun chawnhbiak timh lem lo ti bantuk hi minung zia a um tawn. Bu dang van si zongah Baptist pastor hna i theihter duh lem lo hei ti bantuk i i cohlan piak duh lem lo hei ti bantuk. An degree an lakmi hei ti bantuk le an reverend sinak hei ti bantuk zong kanmah bu nih pekmi si lem lo hei ti bantuk ahcun zei rel piak lo hei ti bantuk te hi minung lungthin ah a um lengmang. Cucu Paul nih nan lakah umter hrimhrim hlah u law a ngaingai tiah cun Phoebe zong hi nan cohlan ding a si rak cohlang u law amah zong hi mi tampi caah hawi ṭha dawh a si cu a ti. Hawi ṭha ti bak si. Keimah ca zong ah hin a si ve a ti. Cang thumnak Priscilla le Aquila kha nan kut kan tlaih hna. Annih cu Khrih Jesuh rian ah ka ṭuan hawi an si i ka ca i thih hmanh a ngamhmi an si. An cungah ka lung ai lawm. Keimah lawng si loin Jentail Khrihfabu zong an i lawm. Ti. Le Khrih sin i a chuakmi dawtnak nih cun Priscilla le Aquila zong kha ti zeicahtiah taksa in salawh rualchan an si lo cu. Taksa in salawh rualchan an si lo. Taksa in herhnak ai bawm lengmang mi an va si ca zongah a si lem lo. Asinain zei ruang te ah ti ahcun ti kan ṭanhmi cu kan i tinhmi cu kan mission cu thawngṭha kha karhter i Pathian thawngṭha a phak bal lonak ah phakter i zum lotu kha zumtu ah ser i zumtu thazaang a dermi hna kha thlarau lei in taksa lei in an herhnak ah thazaang pek i bawmh kha kan nunchan a si tiah ai ruatmi Priscilla le Aquila an si ve caah cu kan i tinhmi pakhat ai khah caah cu rian ka ṭuannak ah cun ka ca i thih hmanh hi an ngamh ee. Si Pathian min thangṭhat si ko seh. Peng le tlang sinak ruangah si lo. Kan peng kan tlang si kan Khrihfabu i kan pastor kan man kan lakmi si ti i i ṭanh khi si lo cu taksa sinak i ṭanh khi si lo cu. Dawtnak tel lo i ṭanh tuk i ṭanh mi ṭanh hi um ve. Khrihfabu ah ai pumpe lem ṭung lo. General meeting hna kai huam ngai. Zeicahtiah pastor kong van ceih ding ti bantuk ah. Asiloah Khrihfabu a van buai bai tikah tazacuainak ding nai ralṭha ngai i ai pumpe mi hi um khawh ve si ṭanh ruangah. Kan ton lengmang. Nan theih cio ko. Asinain Khrih sin in a chuakmi dawtnak nih cun kha bantuk ruang pakhat hmanh um loin thawngṭha karhzaiternak ding bakah Priscilla le Aquila na keimah caah thi a ngamhmi an si ti. An cungah ka lung ai lawm, keimah lawng si loin Jentail Khrihfabu zong an i lawm, an i lawm. an inn i ai pummi Khrihfabu zong nan kut kan tlaih hna. Ka hawikom dawtmi Epanetas zong an na kut kan tlaih. Amah cu Asia ram ah Khrih a zum hmasa bikmi a si. Nan ca i rian fakpi in a ṭuanmi Mary kha na kut kan tlaih. Andronikas le Junias kha an kut ka tlaih hna. Annih cu kan Judah phun hawi keimah he thongtla thongtla ṭimi an si. Annih cu lamkaltu pawl nih khan ṭha tein an theihmi hna an si i ka hlan i Khrihfa a cangmi an si. Tinhmi ai khah i lungput ai khah i lungthiang tein Bawipa nih hi rian hi a ka khinh a ka fial ko ti hngalh ah hin cun peng le tlang a rak biapi lo ee. Phun hawi le hawi lo a rak biapi lo ee. Tinhmi ai khah ahcun rian ai khah ti thei ahcun ai khat lomi tampi zong hi mi son ahcun kan i khat ko hi. Cucaah cun vawleicung Bible thiam hna nih zei an ti tiah cun doctrine divide an ti le doctrine nih hin mi hi a kan ṭhenṭhek an ti. Sihmanhsehlaw mission unite an ti le mission rianṭuannak nih cun hmun khat ah unity sinak ah a kan unite i a kan funtom an ti. Doctrine lei ah cun ṭhutṭi khawh si bak lo. Asinain mission cio ahcun Wesleyan le Trinity zong ṭuanṭi khawh a si. Sabbath le Sunday zong ṭuanṭi khawh a si. Sihmanhsehlaw kha mission lei tu kha zoh kan zoh tawn lo caah kan i cohlang kho lo cu. Cucaah mission lei kan ṭuanmi rian pakhat ah khan zoh si law i cohlang ko hna si, ṭuanṭi ko hna si. Cucu Pathian nih Khrihfabu a dir chan a si ti kha Paul nih a chim lengmang mi cu si. Caang riatnak Bawipa he i hawikomhnak chungah a ummi kan hawidawt Ampilitas kha na kut kan tlaih. Khrih rianṭuannak ah ka rianṭuan hawi Arbanas le ka dawtmi ka hawi Stakis zong kha na kut kan tlaih hna. Khrih zumhnak ah a fel ngaingaimi Apelles kha na kut kan tlaih. Aristobulus innchungkhar kha nan kut kan tlaih hna. Judah mi a simi ka phun hawi Herodion le Narcissus innchungkhar Khrihfa kan unau hna kha nan kut kan tlaih hna. Judah biaknak ah cun cuarpar tanmi Sabbath ah ai dinmi Judah mi hna nih khan an biaknak Judaism phung ah cun cuarpar tan lo le Sabbath ah ai din lomi Jentail mi hna he i dawt cu chim hlah. Ṭhutṭi rawl ve ei ṭi le an sin ṭhut dir hmanh kha an phung nih onh lo. Sihmanhsehlaw cu vialte mi a thleidangtu phung cu Jesuh Khrih vailam a thihnak nih ai ralmi miphun kha phun khat ah a ser tiah Efesa dal nih ah kan hmuh. Cucu zeitindah a ser? A taksa a khehkhuainak in a thihnak ah puanzar cu a tlek. Cu puanzar cu Khrih takpum kha a si tiah Efesa kan hmuh. Cucaah cun Khrihfa ai dawh tuknak cu midum e mingo e ti um lo. Bawi e sal e ti um lo. Sifak e mirum e ti um lo. Cucaah cun hi rianṭuannak mission rianṭuannak thawngṭha karhternak ah cun Judah he Jentail he mirum he sifak he hmunkhat i khua a sami he a sa rih lomi a lang a tlang i ai theimi sawh he zong i cohlan i hmunkhat te ah thawngṭha karhternak rianṭuan hi Khrihfa kan sinak zongah ai dawh bik mi thil pakhat a si 12. Bawipa rian a ṭuanmi Trifana le Trifosa le Bawipa caah rian tampi a ṭuanmi ka dawtmi ka hawi Persis kha nan kut kan tlaih hna. Bawipa rian ah hawi hlei in a ṭuanmi Rufus le a fa bantuk in a ka zoh zungzaltu a nu kha nan kut kan tlaih hna. Ai dawh bak. Bawipa rian ah a hlei in a ṭuanmi Rufus ti. Bawipa rian ah a hlei in a ṭuanmi Rufus le a fa a chungchuak fa bantuk bak in a ka zohtu a nu ti. Le a nu nih hin zei ruangah dah a chungchuak fa tluk in a zoh ti ahcun atu ka chim lengmang Bawipa rian ruangah khan si. Keimah zong hi kai lawmh ve ngai nak cu thawngṭha chim thiamnak cu Bawipa nih laksawng ah a ka pek tiah ka ruah caah thawngṭha va chim le mi va cawnpiak ahcun keimah le keimah zong kai zahpi ve lem lo ka ral zong a chia lem lo. Asina belte in pumpak in mi lung va lawmhter ding i mi nih ka daw hna seh, ka cungah i lawm hna seh, ka bia nih an lung lawmhter ve seh ti phun i biachim hoih rel le mi, mi nih tlaihchan ding tlak in biachim cu a thiam lo taktak a si. Le taksa sinak zong in kum li ka si ah Kawl ah kan zuang i Lai lei a ṭhangmi kan si lo caah ka pa unau ka nu unau salawh rualchan he a ṭhangṭi balmi kan si lo caah salawh rualchan tlaihchan zong ka thiam lo. Ṭhut dir ṭi ve hrat lo hrat ahcun Pathian rian kan va ṭuan nu kan upat hnu lawng ka pa unau le he te na zong hmaitonh i a ṭhu ṭimi kan si. Umnak ai khah lo cang ahcun i chawnh i biak zong a tam lo. Le hi tluk i mi lunglawmhnak biachim a thiam lomi keimah hi fa bantuk taktak in a ka zohtu Falam lakin siseh, Mizo lakin siseh, kanmah Thantlang Hakha lakin siseh, a rak ka tleihchantu tampi ka neih ve mi hi cucu zei ruangah tiah a ka tleihchantu hna nih hi cun Pathian rian an tlaihchan ruangah Pathian bia an tlaihchan ruangah cu in a chuakmi dawtnak le tlaihchannak cu sahlawh rualchan cingla sinak in a chuakmi tlaihchannak le dawtnak nakin a fek deuh. A ṭhat zong a ṭha deuh. Cucaah cun keimah zong hi khual ka tlawn tik zongah hin crusade an van kan sawm le a kan sawmtu nih an chat ah quata ah maw tlun inn an kan phawt ve maw kan tlung le solo rualchan hna pal bak lo nain kan um tawn le a cheu an vui ve tawn. Le a ngaingai ti ahcun keimah zong hi taksa solo rualchannak in thlarau ruang i Pathian bia ruang i ai dawm i ai tlaihchanmi hna sin i ka ṭhut ka dir ah khin ka za a long deuh kai nuam deuh. Zeicahtiah ka chim cang bantukin thlarau lei in a rami Pathian rian ruangah ai hngalmi thawngṭha bia ruangah ai hngalmi kan si ahcun biaruah ding ka theih hna. Thlarau kong maw Pathian bia kong maw zeizei kong maw ruah ding ka theih hna. Taksa lei in a si ahcun kha bantuk lei hna a ceih ve mi hna an si lo le bang ahcun chim holh rel ding zong hi zeipi hi ka thei lo le. Ka van chim duhmi cu Paul nih zei a ti ti ahcun Bawipa rian ah hawi hlei ai a ṭuanmi Rufus le a fa bantukin a ka zohtu a nu a ti. Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermas le an sin i a ummi Khrihfa unau vialte kha nan kut kan tlaih hna. Paul nih hin an min van chim duahmah bakin a van chim khawhmi hi Paul hi cawn tlak bak si. TBC TABCGS rak ṭuanmi kan pa Sangpui pa tleicia kha a konglam mi nih an chimmi ka theih tikah JS a ṭuan lio ah mi nih an tlaihchan ngai la le kan rak tluk lonak cu an ti. TABC Thantlang peng chung i a ummi chat chairman ti bantuk pastor ti bantuk an Khrihfa upa ti bantuk khi an min in siseh an fale min tete in siseh a auh khawh hna ee an ti. Cucu i cohlan i theih a ti mat i piuh ti cu si cu. Cu nih cun dawh lunglawmhnak a chuahter cu. E ani pa nan dam lio a si maw? An kan theih lai ti hmanh kan ruah lomi hna nih kan min tein e kan fa min tein van van pa ti bantuk min te i anmah nih van chawnh hmasat i nan khua boruak kha zeidah a ṭha maw ti i mi an kan chawnh biaknak nih khan aw a ka theih ve ko a thinlung ah ka um ve ko a ka ruah ve ko ti hngalhnak nih khan lawmhnak a chuahpi. Kan nih Laimi cu bia kan i ruah i kan i hal zong ah hin thinlung tak si lem lo lungmu yin Crusade kan va tuah le kan va phan le kan phak zai va kan leng le Khrihfa upa hna nih sia peng khoi ka men an um kha ti le Kalimiu ah ti le aw fa pa zai thlan nei kha ma chu za te aw a thaizing kibai kan leng le zei hua ruat an thei lo le an kan hal che kha sia peng khoi ka me na fa le khan um kha hal cia le hal cia kha zar khat ah voi li hna kan i hal Cu nih cun zeidah a fianter ti ahcun kan i halmi zong khi theih duh taktaknak, hngalh duh taktaknak si loin lu hmuh yi sawhsawh men in kan i chawn bia hna kan i hal hna ti kha fiang tein langhter cu. Paul hi cawntlak awk bak a simi cu an min a van chim i an khua a van chim lawng si loin a cung i an tuahmi ṭhatnak le an lungput le an rianṭuannak le sining tete tiang kha mi sinah a van chim khawh lengmang tikah cu nih cun thazaang tampi minung le minung zumtu le zumtu hawikom le hawikom kan i pehtlaihnak ah hin cu nih cun thazaang tampi a chuahtermi si. Kei min thang si ko seh. Hlei nganak Philologus le Julia cun Nereus le Afar le Olympus le a sinah a ummi Pathian mi vialte kha nan kut kan tlaih hna. Nannih cu unau dawtnak in pakhat le pakhat bia chawn u. Khrih ta a simi Khrihfabu vialte nih nan kut an in tlaih hna. Ti. Khrih ta a simi Khrihfabu pumkhat kan sinak kha hngal in cu nih cun kan ṭemṭawn seh law a ti. Bawipa nih pahrang a kan pek cio mi chungah khan a rian thiang cu ṭuan ko hna u sih ti kha a donghnak bik cang hlei sarih in 27 tiang hi donghnak biacah cheunak a chuahtertu hna le zumhnak a tuaitertu nannih nih nan hmuh ciami cawnpiaknak ai ralchanhmi hna kha i ralring hna u tiah kan forh hna. Annih cu hrial ko hna u. Paul nih a thihpi ngamhmi, thong a tlakpimi, fungtuk a tuarpi ngamhmi cu Khrihfabu timi cu i ṭhencheu si loin pumkhat si kha si ti. Biakam hlun Judaism ah cun i ṭhencheu si cu. Nawlbia nei e nei lo e cuarpar tan e tan lo e bawi e sal e timi kha a hrawh i cu vialte cu Jesuh Khrih ah pumkhat ah a kan ser caah Khrihfa kan zumhnak muru kan i hruai ning muru pakhat a simi cu ṭhencheu lo i funtom hi si ti hallelujah. Cucaah ṭhencheunak a chuahtertu hna le ti zumhnak a tuaitertu kha ṭhencheunak a chuahtertu le zumhnak a tuaitertu nannih nih nan hmuh ciami cawnpiaknak ai ralchanhmi kha i ralring u. Annih nih an hmuhmi cawnpiaknak cu zei? Judah Jentail thleidan um lo, cuarpar tan le tan lo um lo, Jesuh Khrih a zummi vialte cu pakhat kan si. Nawlbia zulh thawngin Pathian he rem a si lo. Jesuh Khrih thawngin Pathian he zumhnak in i rem kan si. Judah Jentail pumkhat kan si. Baptisma pakhat, zumhnak pakhat, thlarau pakhat, ruahchannak pakhat tiah kan in cawnpiakmi hna he ai ralchanhmi paoh kha cu i ralring u law hrial ko hna u. Thil hi theih a ṭha ngai. Tampi theih a ṭha sihmanhsehlaw balance na tuah khawh ṭung lo ahcun na theihmi kha a chia le a ṭha na thleidan khawh lo ahcun tampi na theih i na theihmi a chia le a ṭha na thleidan khawh ṭung lo ahcun theih lo a ṭha deuh. YouTube ah thawngṭha ngaih a ṭha. An fiantertu si lo i an buaitertu a si ahcun na ngaih lo hmanh a ṭha deuh. Cucaah cun keimah zong nih hin zeidah kai tuah tiah cun keimah zong a chimtu ka si tuk caah mi chimmi ngaihnak caan hmanh ka nei lo. Bible siang kan rak kai lio zongah ka sifah ruangah ka ṭap bal lo. Zeidang kong ah. Sihmanhsehlaw Pathian bia theih duhnak lungthin in study Bible cawk ka duh tuk caan um ka caw kho bal lo. Cu bantuk cauk cu a ṭha e an ti cawk ka duh ka caw kho bal lo. Sifak kan si. Cu tikah cun Pathian bia theih ka duhnak in study Bible hei ti bantuk le commentary hei ti bantuk Bible dictionary ti bantuk cawk ka duh mi kha caw kho bal tawn lo i cu ahcun ka ngaih a chia tawn. Cucaah cun tlawmpal te ka van in in can deuh paoh in ka duhmi Bible kha ka cawk i kai fial lomi kha ka zoh tikah ai khat bal lo. Pakhat nih a hrilhfiah ning ai dang, pakhat nih a hrilhfiah ning ai dang, pakhat nih a hrilhfiah ning ai dang lengmang tikah cauk vialte hi rel viar zong ka tim ti lo. Cucaah thla ka cam ve mi cu Mirang phungchim hna ka maih caan hin ka ngai tawn. Le ka ngaihmi zongah mikip chimmi ka ngai lo. Hihi Pathian bia kal um ning a si. Hihi ka caah nun cawmtu a si tiah ka ruahmi ngaih hlei ka nei. Cunih cun ka nun tampi a ka cawm. Le a hleice in vancung pennak kong le bangah cun Mel Monroe an ti minung tampi nih nan thei i minak pa kha minak ka tiah phun dang ruat lo tein thong nih hlei nga vanlawng an i citnak bangin anmah private vanlawng minung pakua an tla an thi kha a cauk hi ka ko le tu hi 30 deng ka nei rua tiah ka ruah le ka seher deuh mi ka hawikom hna zong hi Mirang holh a thei a rel khomi hna cu hi pa sermon le cawnpiak nih hi ngai u tiah ka forh lengmang hna. Le ka chim duhmi cu cuticun keimah zong nih kai tuah. Le zeicah zei ka chim duh tiah cun tampi theih hi a ṭha. Sihmanhsehlaw a thleidan na thiam lo ahcun tampi na theihmi nih aan buaiternak cha cun cu bantuk ṭhencheunak a chuahtertu le mi lung a tuai tamtu men sermon le cawnpiak hna cu hrial ko ti bak ko. A hleice in zei dah si? Thleidannak a neimi thawngṭha. Kan ram ah thleidannak a neimi thawngṭha a tam tuk cu. A lammi vial thlacammi vial ti bantuk le khamhtlau vial tlau lo vial ti bantuk in kal a si lo. Cu bantuk in ṭhencheunak a chuahpitu thil kha cu i cawnpiaknak cu i ralring bak ko ti. A hrial in hrial hna u. Zeicahtiah cu bantuk rian a ṭuanmi cu kan Bawipa Khrih rian an ṭuan kha a si lo i anmah duhnak tu an tuah kha a si deuh. Ah, kan hawinu pakhat nih ka chimh balmi a min chim ṭha lo le. Fawngdar hruainak ah Khrihfabu ummi an si i an fawngdar pa kha Khrihfabu a buai i ṭhencheu an i timh caah khan bawmhnak a dang veve an lak in ṭhencheu an i timh caah Khrihfabu cu an i ṭhencheu i cu tikah cun Khrihfabu i ṭhencheu ahcun piahtana kha a tam tuk i buainak a tam tuk caah a chuak leimi kan hei ti hnga maw khat lei kam nih khan buchuah an ka sawm ti chuak ve law atu na umnak pa an hruaitu nan fawngdar pa nan hruaitu hi cu misual a si mi ṭhalo a si tiah he tiah a sual dal a palhnak vialte kha ngaih awk tlak loin an ka chimh ti Taksa lei zong in kanmah lei dawn a si cu pengtlang khasalawh rualchan ti phun khan an chim i an ka sawm i kan founder pa sualnak kha ti cawk lo an chim ti. Cu ahcun ka nunnak ah a ra i ka lehmi hna cu ti nan biachimmi ka ngai tikah hin atu nan Khrihfabu hruaitu nan founder pa hi a sual tuk le a hruainak tangah um tlak a si lo. Kanmah sinah hong chuak, kanmah hi kan ding, kan fel, kan ṭha tiah nan ti le ka ruah lengmang tikah kei hi misual, mi santlai lo taktak, mi chambau ka si caah mi felmi nanmah sin i um ning cun kai tlak lai lo. A sual deuh nan timi pa sin tuah tang ko ning tiah ka ti le an thin ka hanh hna tiah chim bal. Le ka chim duhmi cu zeidah a si tiah cun kha Khrih rian taktak ṭuan hi um cu, Pathian rian taktak ṭuan hi um cu, Mirang sin i bawmhnak lak duh men ah ṭuan hi um ve cu. Hiti kan chim tikah a lami nak ah kan nahchuah zong si lo. Minung tampi nih an ṭuan ruang, an ṭuan taktak ruangah Pathian nih dollar hmangin, mirang mi na hmangin thluachuah a pekmi tampi an um. Cu thawngin Pathian rian kaupi an ṭuan khawh, kan lawmhpi tuk hna. Sihmanhsehlaw mi cheu cu a kharuah bak ah a ṭuanmi an um ve cu. Cu bantuk hna nih cun ti, zeicahtiah cu bantuk rian a ṭuanmi hna cu kan Bawipa Khrih rian an ṭuan kha si loin anmah duhnak tu an tuah kha a si deuh. An hmurka ṭha le an mihlawi thiamnak in lungmawng zaran vialte kha an hlen hna. Ka nolh lai. Khrih rian an ṭuan kha si loin anmah duhnak tu an tuah kha si deuh. An hmurka ṭha le kha an mihlawi thiamnak in lungmawng zaran vialte kha an hlen hna. Hi pawl labang hi cu pastor hna ṭuan loin neinganzi thimnak ah i tel hna sela ṭha deuh cu. An hmurka ṭha le an mihlawi thiamnak in mi hlen hna cu neinganzi tama pawl tuah ding si. Kan hawipa nih a pu kong ka chimh le hlan lio neinganzi rak thim lio ah khan an khua i mi ṭihzah deuh mu cu si ve kaw. MP ai cuh ding mi nih khan a hong le a kha nan inn hi zalban ah kan hman lan ti le zalban ah kan hman le ka pu cu nei ngai ai cuh mi pa nih cun ka tlin bak ah cun palik rian na huam cun palik sinah kan pek colh la le palik bawi na ṭuan lai ti a ti le ka pu cu tha tha tuk le thimnak ah cun a van tling taktak ti. A va kal le palik rian a van hal le kan pek lai ti a timi cu a van hal ciammam le tangli tal a awng lomi nih palik rian ṭuan khawh si lo ti rak ti le rak pe ti lo ti ti. Ka pu a thin hang tuk le mi hrokhrawl pa kan inn na rat lio zong ah tangli ka awn lo cu na ka theih cia ko cu te a ti ti le kan hawipa nih ai thawh ve le capo in kan zal a zia nei ngai nan leih lio ah khan campaign nan tuah lio ah khan nan zalbannak pei nan pu zalbannak cem pei kan si kha ti an ti le an pu van zultu nih kan pu nih zal ai bei bel lo zal zal zong a bang bal lo ti ti. An hmur ka ṭha le an mi hlawi thiamnak khat Khrih rian ṭuan taktak zong si lo, thawngṭha karhzainak tinh taktak zong si lo, vulei pawcawmnak le zohdawh le sinpinak le mi lak i ka si ve tinak menmen ah an hmurka thiamnak le an mihlawi thiamnak khan dawh lungvong zaran cu an in hlen ko hna cu. Hei khuanak thawngṭha kong i zumh awk tlak nan si kha a mikip nih an theih i cucaah cun nan kong ah hin ka lung ai lawm, ai dawh taktak. Paul nih cakuat a ṭialmi ah hin Rom Khrihfabu zumtu hna sin i a ṭialmi le Efesa ah a ṭialmi khi hlah maw rel a nuam cem ka ti. Nan konglam ka rak theih fate kai lawm a ti cu. Korin te hna cu fungfek in maw ka rat la? Zum lo tu hna nih an tuah lo dingmi hmanh khan anmah lakah nan tuah ti dan si mu. Galati mi hrut hna ti te hna cu. Efesa le Rom cu zei ti te ka lamang zong thawngṭha kong i zeiti zumh awk tlak nan si kha a mikip nih an theih i Cucaah cun nan kong ah hin ka lung ai lawm ee. Thawngṭha karhternak ah zumh awk tlak nan si i zumh awk tlak tein rian nan ṭuan ti kha a mikip nih an theih. Pathian min thangṭhat siseh. Ṭhatnak lei ah cun mifim si u ti kan duh hna. Sihmanhsehlaw chiatnak lei ah cun ngakchia cuampual si ko u ti kan duh hna. Ṭhatnak lei ah cun mifim si u ti kan duh hna i sihmanhsehlaw chiatnak lei ah cun ngakchia cuampual zeihmanh hngal lomi bantukin si kan duh hna. Cun Pathian kan daihnak ti hna nih cun Satan kha nan ke tangah a rian a rial tuan lai. Cuti in chiatnak lei ah zei hngal lo ngakchia bantuk nan si i ṭhatnak lei ah mifim nan si i thawngṭha kong ah zumh awk tlak te nan kal lengmang ahcun Satan thil ti khawh ṭhawnnak hi daihnak tina a simi Pathian nih nan ke tangah a sungh zia kha tuan ah a langhter colh ko lai ee. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan sinah um ko seh. Ka rian ṭuan hawi Timote nih nan kut an tlaih hna. Cun Judah mi ka phun hawi Lucius, Jason le Sospater zong nih nan kut an tlaih hna. Hi cakuat a ṭialtu keimah Tertius nih Khrihfabu kuttlaihnak in nan kut kan tlaih hna. Ka tlun inn pa Gaius Khrihfabu an i pumhnak inn a ngeitu nih nan kut an tlaih hna. Hi khua tangka kengtu Eratas le kan unau Quantas nih nan kut an tlaih hna. Hi lio chan te hin dawhawh pawl te hna rian an rak ṭuan ning cu ningcang tein an ṭuan le phaisa tlaitu te hna ṭha tein thlarau mi Pathian ṭihmi an rak neih cu. Kan nih Laimi cu fundraise tuah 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 i audit tuah khawh ti lo dingmi ah kan tam ngai le atu lio kan kan i bawmhnak hrawnghrang zong hi buai cuahmah ko hi. 24 nak kan Bawipa Jesuh vel cu nan dihlak sinah um ko seh. Donghnak thlacam le thangṭhatnak a rel in ka rel lai. Pathian cu sunparnak pe usih. Ka chimmi Khrih kong thawngṭha le kan hnulei chan tampi chung ai thupmi biathli kha phuan a si ning in Pathian nih cun nan zumhnak ah fek tein dirter khawhnak hna lai. Atu cu kha biatak kha profet hna ṭial bang khan phuan a si cang i zungzal hmunmi Pathian nawl bangin mi vialte nih an zumh i a nawl cu an ngaih nakhnga miphun dihlak sinah a chim a si cang. Hi thawngṭha cu ka zahpi lo tiah dal khan a rak chimmi mi vialte a zummi hna caah thleidannak um lo tein Pathian thil ti khawh ṭhawnnak mual a si ti a rak chimmi kha hlan lio le bang ahcun cu thawngṭha cu thuh rak si ti. Sihmanhsehlaw profet hna nih an chim bang khan Bawipa nih a caan a za tikah Khrih a tlinter i khuhmi kha hon a si i cucu kannih nih kan chim tikah miphun kip nih thleidan um lo tein an zumh tikah zungzal khamhnak kha an co i cu chim ding cun Pathian nih zumtu dihlak kha an kan fialmi kan si. Amah lawnglawng Pathian a si i amah lawnglawng zeizong vialte a hngal dihtu a simi cu Jesuh Khrih thawngin zungzal in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah Rom nih a chimmi cu thawngṭha hi ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak mual a si. Cucu an hngalh khawhnak hnga ding caah sermi thil in siseh a kan kilvennak in siseh Pathian nih kan sinah ai phuang zungzal ti kha Rom dal khatnak si. Judah mi hna nih Moses nawlbia an neih an sual tikah nawlbia ning in biaceih an si. Jentail mi nih lungcatlap in ṭialmi an nei lo an chiat ṭha hngalhnak ah Pathian nih a chiah ko. Cucaah Pathian kilvennak le velngeihnak kan cung i a langhtermi hi kan sinah ngaihchihnak he kir hna seh ti a duh caah pei a si cu. Dal thumnak ah Judah mi Jentail mi ahohmanh a felmi an um lo. Nawlbia zulhnak thawngin Pathian ai rem khomi an um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih nawlbia zulhnak thawngin si loin a velngeihnak thawngin zumhnak lam kha a hon i cu lam cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak lam kha a si. zumhnak lam a si i cu zumhnak i kan pa bik cu Abraham a si i Abraham man cu a tuah ṭuanmi ruangah Pathian nih miding ah a cohlan si lo. Zumhnak a neih ruangah a cohlan a si bantukin zumhnak Jesuh zum Jesuh Khrih a zum i zumhnak a neimi vialte cu Abraham tefa kan si i Abraham Pathian nih a cohlan bantukin cohlanmi kan si ve. Adam hmasa ah thiam lo coter kan si i Adam madung Jesuh ah thiam coter kan si tiah dal nganak ah a chim. Dal ruknak ah sual ah kan thi Khrih ah kan nung kan minung hlun khen ci a si mithar Jesuh Khrih kan si cang caah sual sal si ti loin dinnak sal kha kan si. Dal sarihnak ah Pathian hmelchunhnak thiang thlarau kan neih hnu ah hin kan chunglei zong ah hin sual a um rih i thlarau duhning le tisa duhning cu ai pai zungzal ti kha chim i dal riatnak ah sihmanhsehlaw thlarau nih a hruaimi hna lawng kha Pathian fale an si i cu thlarau i hmelchunhnak a neimi hna nih cun hmailei sunparnak kha an i ruahchan i cucaah Jesuh Khrih ah kan neihmi Pathian dawtnak vel he cun a kan ṭhen khotu ding sermi thil ah zeihmanh an um lo tiah dal riatnak chim. Dal kuanak ah Israel mi hna cu Pathian nih a thimmi hna an si. Sihmanhsehlaw Pathian ah Jesuh an i pehtlaih lo caah tluknak chungah an tlu. Jentail mi hna tu kha Pathian Jesuh Khrih thawngṭha an zumh caah Israel mi hna Pathian nih a thim hna bang Jentail mi kha vel a ngeih ve hna i Judah Jentail thleidan um lo tein amah a zummi hna paoh cu a sunparnak langhtertu dingah Pathian nih a thimmi an si tiah dal hranak a chim i dal hleikhatnak zong a pehmi cu Jentail Judah mi hna nih Pathian an hlawt hi an hlawt hai lai lo. Jentail mi hna caah caan ṭha a si caah nannih Jentail mi hna velngeihnak nan comi kha zeirel lo in um hlah u. A thimmi hna miphun man a nawlbia an zul lo i Pathian zei an rel lo ahcun a hlawt hna ahcun nannih zong an hlawt ve ko hna lai, velngeihnak zei nan rel lo ahcun. Hleihnihnak ah cucaah nan taksa bak kha a nungmi raithawinak ah i pe chan u law Pathian lawmhtlakmi si ko seh. Thiang Thlarau laksawng nan comi ning cio khan a rian ṭuan u. Hleithumnak ah ram uktu bawi hna kha a huaha lo ah doh hlah u, an bia el hlah u. Pathian nih a khinh vemi hna a thimmi hna dakaw an si cu ti kha si. Hleilinak ah na zumpi tupi hawi kha va soisel hlah. An hringso ei mi nih ei ko seh, sa ei mi nih ei ko seh zumhnak a neih ahcun. Cucaah pakhat le pakhat nan i soiselnak kha a dik lo. Mi pakhat khat nih ni ni khat khan i thiang khun a ti ahcun ul seh. Ni ni khat kha pakhat nih ni thiang khun ul ko seh. Cu an tuahnak nih cun Pathian sunparnak tu a langhter deuhmi a si ti kha. Cucaah hlei nganak ah Pathian a lawmhtertu zumhnak thil lawng si loin nifatin kan nunnak ah zumtu pi hawi nih an lawmh dingmi midang a lawmhtertu thil kha kawl i zuam ulaw tuah ulaw a ti le hleiruknak ah nan zumtu pi hawi kha cohlang hna ulaw hmunkhat te ah rian ṭuanṭi hna usih law cucu Pathian nih a kan thim chan le a kan kawh chan kha a si ti kha Rom cakuat nih kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Zeitik hmanh ah a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak, Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah le thawngṭha karhzainak ding caah anmah le an fim an thiamnak le chawva tampi dih in rian a ṭuanmi lungmili rianṭuannak kan fale cung zongah kan Bawipa Jesuh Khrih thlarau pum in kan ton ṭhan hlan tiang dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.